and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after. 지금 숭어를 한번 잡아보려고 이렇게 밤에 나왔어요. 쏘가리 잡을 때 쓰던 걸갱이로 숭어 한번 잡아볼게요.
야, 새끼야, 아하! 새끼야. 헛.
이것도 먹어야 돼. 여기 안에. 나도 알아. 얼굴이 시커멓게 폈네 아주 그냥. 아프리카 치킨. 위로 아래 한번 보여주세요. 위로 아래로. 봐봐, 우리가 대고 먹어야 돼. 안 그러면은 봐봐, 다 떨어져. 그치? 시간 가까이 와. 먹고 또 먹어. 손 이렇게 하면 봐봐, 다쳐. 조심해. 너무 디테일하게 찍는 거 아니야? 응? 됐어. 오, 맛있겠다. 진정한 내장이야. 아 이거 진짜 맛있겠다. 국물을 잘 먹을래? 너 뭐? 너 못생겼어. 깨봐. 맛있어 진짜. 근데 내 얼굴에 안 나오게. 미쳤어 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 미쳤다. 맛있지? 꽤 맛있어. 원래 어제 바닷가에 숭어를 잡아가지고 회를 떠먹으려고 그랬는데 밤에 들어가니까 숭어가 한 마리도 안 보이더라고요. 그래서 오늘 횟집 와서 회 먹고 그러고 복귀하도록 하겠습니다. 자, 오늘도 영상 봐주셔서 감사합니다.